Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады сарӕзтой горӕты цӕрджытимӕ фембӕлд. Архайдта дзы нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ ӕмӕ фӕллойадон инспекцийы минӕвар. Риссагдӕр фарстаты хсӕн куысты бынӕттӕ. Ӕххуысагуртӕй кӕйдӕрты сӕхимӕ фӕнысан кодтой, кӕмӕндӕр та ног дӕсныйад базонынмӕ фадат ратдзысты. Цӕрджыты хсӕн ма уыдысты ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ цалдӕр ахуырады чи райста, фӕлӕ уӕддӕр куыст ссарын йӕ бон кӕмӕн нӕу, ахӕмтӕ дӕр. Ӕрыгон лӕппуйӕн та ныфс бавӕрдтой, арӕнхъахъхъӕнӕджы куыст ын кӕй ссардзысты, уымӕй. Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы регионалон хайады секретары фыццаг хӕдивӕг Джелиты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркӕсынц ӕмӕ сын сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ баххуыс кӕнынц. Мах иу куыст кӕнӕм алы бон дӕр. Абон та уӕлдай ӕмбырд скодтам адӕмӕн, цӕмӕй нӕм ӕрбацӕуой, мӕнӕм дзуапп, мӕнӕм фарстатӕ радтой, кӕд гӕнӕн уӕд исты куыст ссарӕм, зӕгъгӕ. Цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа уыцы фарстатӕн дзуапп раттын. Уыцы куыстытыл алыбон чи архайы ӕмӕ лыг чи кӕны, уыцы фарстатӕ, уыдонмӕ фӕдзырдтам, цӕмӕй сын уыдон бӕлвырдӕй дзуапп радтой, кӕд гӕнӕн ис уыдонӕн исты куыст ссарын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ абон кӕцыдӕртӕн зӕрдӕ бавӕрдтам, куысты ныссардзыстӕм, зӕгъгӕ. Еркӕ абон кӕй нӕ рауади, кӕмӕн нӕ рауади йӕ фарста алыг кӕнын, уыдон та ныффыстам нӕхимӕ ӕмӕ сыл акусдзыстӕм уыцы фарстатыл. Мӕ куыд рауайа уыцы фарста лыггонд, афтӕ йӕм фӕдзурдзысты ӕмӕ йын бамбарын кӕндзысты.